Banobani zeranas nilibandla likaThixo ngegama likaYesu Kristu sithi amen. Amen. Kumnandi balapha. It's nice to be here. It's nice to be here. Kumnandi balapha. God is good. All the time. All the time. God is good. Yeah. Forward to eternity. And backwards never. Forward to eternity. Alo mazungulisa nonke ngegama likaNkosi Yesu Kristu amen. Amen. Bese ndazisiwe utata uSindi bawunoveve mekule ndawo ndiyabulela le-invitation ukuba ndithi imgaka izoma phambi kwenu nebangaka mhlawumbi ndiyabangelwa ngandlela ethile ntshumayelo nale week of prayer yenzelwe mna uba xa iphela ndibe sendilile apha abantu ababalekayo. Ngenamzamo 21 kilometers. Baleke uyababona walingathi abekho abantu basecanga bakuqonda uba bendisiyaphi Nkosi yami. Kukude emva kukude phambili. But it all comes with time, perseverance and consistency. Thixo ke vuma nabo bejoin. Sihloko sethu sanamhlanje enirhala sinqobole ngaso sithi my last night in Lodibar. Ubusuku bami bokugqibela eLodibar. Ngomso sawube sisithi umuntu akalahlwa. Ngomso sithi umuntu akalahlwa. Yes. Okwesibini sabe sisithi uyabuva ngomso. Ngolwesibini isihloko sethu sithi uyabuva ngomso. Okay. Isihloko sakwesibini. Sakuyivala ke kulwesithathu sisithi down but not out. So namhlanje sithi my last night in Lodibar ngomso sithi umuntu akalahlwa. Ngolwesibini sithi uyakumva ngomso. Ngolwesithathu sabe sisithi down but not out. Sawunqola ke ngokuthi eqhelekileyo incwadi kaSamuel chapter 9 and we are going to read chapter 9 the entire chapter. Yazi nje ukuthiwa iculo lokuqala nelokugqibela. In case ungandivi bandithini at least ibani libambe ubambele isithini. Amen. Amen. Sayifunda ke nabayifumeneyo. Bawusiza ngicela ube nayo iBhayibheli yakho, ube neBhayibheli onayo. Wena ukuthi iBhayibheli yakho ibhayibheli yakho ikhulu. Yesu. Verse 1 uthi from verse 1 wathi uDavide usekho ungena kwaSirayeli kwindlu kaSawule ukuze ndiyenzele inceba ngenxa kaYonathani. Ngendlu kaSawule ibinomkhonzi ogama linguTsiba bambizela kuDavide wathi ukumkani kuye unguTsiba na wathi yena ngumkhonzi wakho. Verse 3 wathi ukumkani akusekho namnye na umuntu wendlu kaSawule ndimenzele inceba kaThixo. Wathi ke uSiba ukumkani usekho unyana kaYonathani ofe inyawo. Wathi ukumkani kuye uphi na? Wathi uSiba ukumkani nankuya endlwini kaMarike unyana kaAmiyeli eLodibar. Verse 5 wathi unyana ukumkani uDavide wamthabatha endlwini kaMarike unyana kaAmiyeli eLodibar. Weza uMefiboshethi unyana kaYonathani unyana kaSawule kuDavide wawa ngobuso waquluka. Wathi uDavide uMefiboshethi wathi ke yena nangu lo mkhonzi wakho. Verse 7 wathi uDavide kuye musa ukoyika ngokuba ndiyakukwenzela inceba ngenene ngenxa kaYonathani uyihlo. Ndikubuyisele onke amasimi kaSawule uyihlo wena udle isonka etafuleni yam ngamaxesha onke. Wakubuda wathi umkhonzi wakho uyintoni na ukuba uyibheke inja efileyo enjengamnje. Ukumkani wabiza uTsiba umfana wakwaSawule wathi kuye yonke into ebiyeka Sawule neyendlu yakhe yonke ndiyinikela unyana wenkosi yakho uze umlimele
umhlaba wena nonyana bakho nabakhonzi bakho umzisele abe nokudla unyana wenkosi yakho adleke uMefiboshethi unyana wenkosi yakho uyakudla ngamaxesha onke etafuleni yami. Ke kaloku uThixo wayenonyana abalishumi elinanhlanu nabakhonzi abamashumi amabini. Wathi uThixo kukumkani ngokwento yonke emusele umthetho ngayo umkhonzi wayo inkosi yakho ukumkani uyakwenje njalo umkhonzi wakho. uMefiboshethi wadla etafuleni yakhe njengabanye onyana okumkani. Underline. Mefiboshethi wadla etafuleni njengabanye onyana okumkani. Mefiboshethi benonyana omncinci ogama belingumika. Bonke ababehleli endlini kaThixo babengabakhonzi bakaMefiboshethi. uMefiboshethi ubehlala eYerusalema ngokuba ebesidla etafuleni yokumkani ngamaxesha onke. Ubefe inyawo zakhe zombili. Nkosi ke mayisicele lofunda kwezulayo ngokukhona phakade. Amen. Amen. Sifika kuchapter 9 kuSamueli wesibili. uDavide kuchapter 9 uverse 1 lendima sixoxa ngayo namhlanje okanye sizawuncokola ngayo. Ukuvuthwa kwembiza eyayiphekiwe uSamueli esaphila. uDavide ubizwa ubomi bakhe busesiqhendeni endle, taking care of impahla kayise, not by choice but ngenxa ye-injection awayifumana utata wakhe uJese. Njengemitshato yonke, umtshato kamama kaDavide notata wakhe wahlukumezeka. Before uDavide azalwe, unina walentwana wagoduka, wayibopha impahla yakhe yangangekho apha, waqabela lankalo wagoduka. Ngelishwa okanye ngethamsanqa, ngokwagodukayo ebesele ezithwele, uJese engamazi into unkosikazi uzithwele. Xa yebuya umama kaDavide ezozichaza into ukhulelwe, uJese akayikhumbuli imini ababehlangana ngayo nedates azidibana. In fact, le ntlonti yenzeke mntakasindi isenziwa nguJese kuba wayefuna ukwazi isitaka, ndithetha isiXhosa sakhe. Le ntwazana yafowunela kuba besenosebenzisa items zanamhlanje uMeden esithi njengoba ungekho umyeni wakho ufuna undazi. Unkosikazi kaJese wathi mamela mntanam, ndizawunxiba iperfume yakho, ndizawunxiba iathaya yakho, ndizawunxiba i-night dress yakho, ndizawuba nguwe. Unkosi obundixelela wanyubelezela unina kaDavide, yasaphuma isitaka wangena waziwa nguJese wakhulelwa. Ayeza umdibanisa uJese inombolo azidibani xa yebalidate, ngoba the last time emgqibele wamgqibele pasha impahla zakhe phuma ngaladate. Zospixesha uyayifunda. Ikhala lentwana ke ngoku seyikhona isamkelwa nguyise, wayithatha uJese strategically wayoyibeka ezindle uba mayaluse impahla hlezi kwengwe ngamarhamncwa endle. Abekho abakhuluwa bakhe ababeqinile benezoso, i-six-pack, i-tricep ne-bicep, babenokolusa impahla umntana ahlala endlini. Kodwa uDavide wathathwa wobethwa ngamaqhwa endle so that uba kagodolanga wafa makadlikwe ingonyama nebhere afe uphele ngaye, ngoba uJese wayengamfuni ezumntana wakhe. Thwala izandla entloko, lentwana njabulo ithi uba onoma andishiyile, wasuka uYehova wandikhola. Ikhola kwezo ntaba zeHorebhe ihleli pha, uThixo wazikholela. Wasesandleni sikaThixo uDavide wafundiswa imibongo nguThixo
He was rejected by the community, his brothers and his parents, but he was accepted by God. Waziphinela uThixo umuntu wakhe, waziqondela umuntu wakhe ngoba uThixo simkhonza uyaspecialize ngama-reject. Xa urejectwa kulapho uThixo khona agunyayo, iba ngathi ufakwa itemtheni aqhayise ngenhlupheko yakho. Apho abantu banyama khona uThixo uthatha apho abheke phambili. Abanye bahleli kule ndawo bazizinto namhlanje ngoba bazireject, ezarejectwa kwakanini ibhadlileyo anophuma kulo muntu. Basuka baswim against the wave, bafunda namhlanje bathathile banemizi. Amazinyo ethu abawazo ajika zinyanga ngoba babehleka becinga kugqitywe ngabo, kanti uThixo wabathola ngoba uThixo simkhonza uyaphendula kusasa, uyaphendula emini, uyaphendula late abantu belele. Watholwa uThixo. Ngikhumbula ngenye imini kusithi igqibhele izama ukuqwenga igusha zakowayo, a faithful servant kwimeko eyayingamvumeli. Yena ndishiye zogusha apho mna ndayibetha ndayixolela yaba nguBerhi, yayizalusa le ntwana ngokungathi ayirejectwanga nguyise. Zekhula iigusha zikayise zamultiplya, yabhala imibongo le ntwana, yafundisa udlala uhadi, yaqeqeshwa nguThixo phantsi kwaloo ntaba zeHorebhe. Yiva kakuhle ngoba imithelo ihlala endle ithi njengombethe usihla phezu kweentaba zeHorebhe, njengewoli isihla endavini zika-Aaron, wenjenjwayo ukuba mnandi ukuhlala kwabazalwane bemxhela umnye. Ngokungathi ukuhlala kwabazalwane bemxhela umnye is because wayengayiqhelanga into yokuhlala nabazalwane. Ubomi bakhe behambe baleka engcungcutheka, ufike enkonzweni for the first time, bazalwane uthi akumandi mani ukuhlala kwaba bazalwane bemxhela umnye, kunjengombethe usihla phezu kweentaba zeHorebhe. Ngoba wayefamiliar with okanye mandithi wayefamiliar, akufuna ukuthi ilindle, wayefamiliar lokuhlala endle engabaqhela ngabantu into wayeyazi impahla. When option 1 wafeyila kayise ngoba siyabotshela amancinci enyathi singazazi uba siphume njani, libotshwe iqhingulele uve sowuphumela into yoba bebefuna ukucima igama. Ufike njani kule ndawo nawawazi, ubudlule kanjani kwisikrwento ubuzibekelwe, kodwa uzibona sowufikile kule ndawo. Sihlobo esithandekayo, kasilele sisuku uThixo uyasihlanganisela. Iyathemba yesibini yobula lo mntana, bamthuma ukutya emfazweni engenazo ishield, izinto zokumkhusela, akanasigcina ntloko, akanagedla, akanayo nesword. Bamthuma emfazweni bengamxhobisanga with the hope that uzawubethwa likrele afe. Yantuntala kwakhe iphethe ibhekile yokutya ibheke emfazweni. Xa ifike emfazweni yafika kwindoda efuna undikho, igiant kwitala lamaFilisti. Iyabuza uba ngubani nalo mFilisti ngolukanga ukela undikho kubantwana bakaThixo. Zazama umthulisa iibrothers zakhe ngoba kwiibrothers zakhe wayengeyonke. Wathetha uDavide akawahoya amadaba amancinci ngoba wayejonge udaba elikhulu likaGoliath elaphambi kwakhe. Yazi xa sewuhamba noThixo awusihoyi ingcece ezikutyaya emacaleni. Ngithetha amazwi athethwa nguPawulos, into nonondahlule ethandweni likaThixo, sowuhleka umntu unezwa. Sekugqitywa ngegama lakho utyholwa wangufakwa emigibeni, akho nto inokohlula ethandweni likaThixo. Nalapho uDavide wagunya weyisa, kuya-anointwa, wagqitywa, niyalazi uba wa-anointwa. Emveni uba ku-anointiwe azakhawuleza udubula izinto zikaDavide, zathatha iminyaka engapha ko-15 kwade kwasweleka uSawule kunye noJonathani phezu kweentaba zeGilibhowa bebethwa ngamaFilisti. Abethwa phezu kwale ntaba zeGilibhowa lekwekwe ngokuba bezi-enemies zakhe, yabhala umbongo ziwile imbalarha zakwaSirayeli phezu kweentaba zeGilibhowa. Uthi uba kuyakwenziwa sijwili hleze zivuye iintombi zabangalukile, iintombi zabazazi amaFilisti. uJonathani nokunye noSawule bebenamendu ngaphezu kwamaxhamakazi, isaphetha sabo besingabuyisi lambatha utyibela utshaba lwakhe. Waphambana uThixo sekhaya ezulwini
uthi akho ndoda isondele enhliziyweni yami ngathi nguDavide ngoba uDavide ebesithi xa seyinikiwe opportunity to kill his enemy angayibulali. Aya ukho uSawule wayenikwe uDavide nguThixo. Awundivi? Hey, mhlobo sisi opportunity ngazo. Sawubona intshaba zethu sisafarish. Side sithi ubethwa nguThixo. uThixo uthi ndikunikiwe opportunity David. Kill uSaul. Ndizakwenza yonke imeko around uSawule angabi namungozi. Ayifika nakwekwe yaphikisa uThixo. Yathi andizumbulala ndawusika nje ipisi yengubo. Yama phanga phesheya kusasa yathi kumkani. Xa evuka wathi ngicela ungibonise isword yakho. Xa esithi mpawu kumkani ayikho. Wathi jonga igarment yakho. Xa ejonga isikiwe wathi nali isundu legarment lakho, nali ikrele lakho. uYehova lenikela esandleni sami bathi andizukubulala ngomkani wami wena. uDavide wayekwazi uThixo segqibile athi uDavide andisuyenza loo nto. Qualified to be a man after God's heart. Oh, how I wish. After the week of prayer, singangama Kristo kwenene. Singaluvuyelele ucha. Suke senze uhlobo ngakumbi nenjaba zethu. Uverse 9 kule ndawo siyifundayo ziyadubula izinto ziyaphopha. Sithe sawuphopha izinto wakhumbula uJonathan umhlobo wakhe. Ngoba wafika kwakumkani engenanto enxibe impahla ezazinuka ivumba legushi. Wayebona impahla kuJonathan. Amabhanti nesihlangu nento zokunxiba wayezibona uJonathan. uJonathan wayemkhusela xa wayefuna ukubethwa nguyise ibe nguyothi zimela kwelixala uthatha ufuna ugqiba but ngelishwa sithe xa sidubula izinto zakhe hlobo esithandekayo uDavide wathi xa ejonga lasithi wathi kwesasitulo bekumele bahlele umhlobo uJonathan ngoba nje kungenxa ye-sacrifices ezenziwa nguJonathan. But iproblem kaJonathan wayene-covenant kunye noDavide but he was faithful to his father. Waphosa sisitulo noba khona mhla egotha uDavide ngenxa yentoba wayerhalela ubambaxa. Wafa ekude isitulo sakhe semsa empty the day kwakugcothwa uDavide. Uthi xa ejonga uDavide before liqala itheko uthi hayi bethunana kukho into endityayo ngoba alivela umuntu ngumuntu ngabantu. No man is an island. Dilapha nje kule ndawo yimigudu kaJonathan. Andimazi andikhathala uSawule noba beyintoni akhona empundena endlini yakhe ndiyenzela inceba. Andikwazi konwaba nditye kamandi ndilibala apho ndisuka khona. Ungazumlibale umuntu obakuncedayo sihlobo esithandekayo. I don't care noba uhambe balisa ngaloo nto bukhaya buwezile umfula wentsokolo. Xa ungapha yasophumelele mani ujenga ngasemva umane umbulela uThixo ngabantwana bakhe. Ayajonga uDavide abantu abamncedayo bamsupport ebomini xa wakumnyama ebomini when nowhere to be found. Babuza lo mbuzo khona empundena endlini kaSawule ndifuna uyenzela incebo. Akhona abantu banobubele ngathi ngabantu abenze bewubele ebomini. Hlobo esithandekayo xa wenzelwe ububele wenzelwe inceba ebomini sometimes uthi sekuboleka imali libe lincinci ixesha lovulela nasemfazini uthi njabula ukuboleka imali. Uzibona sowuyihambisile sowuripote late uba unjabule bephelele petrol ngamnceda. Abantu abancediweyo hlobo esithandekayo nababebenziwe ngamazinyo ngabanye abantu baba nelonding ayo program into ye-outreach kubo but it's a day-to-day activity. Bayaphuma ayafumana ithuba lokunceda umbona ehamba phambili uba kuthiwa kuzabakho soup kitchen uhamba phambili uba khanjiswa impahla seba kuthiwa khanjiswa zabantu abangazinxibiyo uthatha nezazinxibayo bayavuliwa drop ngomso tiza ndizamsile sasihlangu kodwa ndisasisebenza utshiswa yinto yokuncedwa ngomnye umntu. Yamtshisa uDavide wathi akwaba bekukhona bayekude hlobo esithandekayo kwakhangelwa masambe 2 Samuel chapter 4 verse 4 wakhangelwa oncane uDavide yikumkani into zakhe zidubule ngoba sezidlula izinto imbiza zivuthwa kade but apho zivuthwe khona sihlobo esithandekayo kuphakelwa wonke umuntu ahluthe apho uThixo avule khona akho umuntu angavala
hlobo esithandekayo apho avale khona akekho umuntu ongavula sikhonza uThixo hlobo esithandekayo apho athi xa eteketisa ekunika ephendula umthandazo wakho ibe ngathi nguwe wedwa ophilayo phezu kwegada lomhlaba ulibali into yoba ubukhala izolo uvuyo lanamhlanje libe enough to praise the Lord. Ngifuna ukuthi kumeko kuyo namhlanje uba imithandazo yakho ayikaphenduli uThixo uzayiphendula xa eyiphendule you will praise him ibe ngathi kangusokola. 2 Samuel chapter 4 verse 4 khosi kaThixo wafunyanwa umuntu but before sifike kuMefiboshethi sivile mosibo sifundayo bekumane kusithwa ufe inyawo. Okay. uMefiboshethi zange azalwe efe inyawo. Hey, sobesandekayo zange azalwe uMefiboshethi efe inyawo. Nansi into eyenzekayo kule ntwana ayina 5 years funda mdala uSinji. Kekaloku uYonathani Yes. unyana kaSawule uYonathani unyana kaSawule obenonyana ofe inyawo ebelonyana ofe inyawo ebeminyaka 5 ezelwe wafinyawo eminyaka 5 ezelwe. ukufika kodaba lukaSawule noYonathani wafa inyawo eminyaka 5 ezelwe ukufika kodaba lukaSawule noYonathani. umondlikazi wakhe wesuka wamthaba Ineni yakhe ngoba xa kusiliwa ikumkaniso yiswa kuchayelwa kwanto kingdom yabo abantu abashiyekileyo bathinjwe babe zizitaka. Ithe yawuvaleneni into yoba ibhosi yakho ibulewe phezu kwentaba zeGilibhowa kunye nonyana wabo bafile. Ithi ke ngoku iBhayibhile yamthi hlasi umntana wabaleka nomntana ngoba wayefuna usindisa ubomi bakhe nobomi bale ntwana. wathi ke ekubalekeni kwakhe Uthethe iphose emqolo ebaleka buphuthu engxamile waphunguka uMefiboshethi waba sisiqhwala waba sisiqhwala. igama lakhe belinguMefiboshethi. Igama lakhe belinguMefiboshethi. You were not born crippled. Yima ndikubuza ndiyaxelela awuzalwanga kwilekiyo ngenxa yesono saphuncuka esandleni nasemqolo kaEfa sasiyalezwe lizulu eEdeni. Kwathiwa zange uchukumisa umthi but ekufikeni kuko ngendawo saphuncuka kwaphuma amaxoxo sokuwa sacrippled kwaphuma amanqila sacrippled sanezifo ezinganyangekiyo sasingekho nje hlobo esithandekayo xa sasiphume esandleni sikaThixo. Wawa uMefiboshethi wasisikhwala at the age of 5. iBhayibhile yathula ethi kwaka ngaye kanti le mazimbambe umntana yamrhuqa ekhale njalo yayotshona ematyotyombeni eLodibhara yafika yokho umkhukhu phaya yahlala yazola ilingele ukufa kwabo kukwabantu eLodibhara, a place of hopelessness. Awunawulima nombona eLodibhara uphume usemlwebedini indawo enganikisa ithemba. Hlobo esithandekayo abantu ababehlalela eLodibhara babelinda ukufa kwabo babenofana nini na akho services karhulumente. Hlobo esithandekayo umuntu usikhotha amanxeba abantwana esitratweni akho shopping akho trading i-economy yawo yakhona iwile. Umuntu ebesitya amabona ndenzile bebhuzwa zimpukane oMefiboshethi nezo zilonda zingekapholi. Wathi wakuva uDavide into yoba ukhona unyana kaSawule oseLodibhara wathi ndimfune njalo makabizwe ngoba ngozivuthiwe imbiza. Xa eyolandwa le ntwana wabotha umkhosi weenkabi zamahashe wakhutha 32 battalion abethwa phala ubheke eLodibhara. Sihlobo esithandekayo xa wayevela enkalweni babaleka abantu bazimela becinga fanuba bazobulawa kwakhwaza ngespika Mefiboshethi. Ndiyafuna
wayephuma eJerusalem wayecinga uzawubulawa xa wayebanjwa phantsi kwezokhophepha ezimele kuzo ezawulayishwa ehashini wothuka uzawuhlaliswa kwisitulo sobukumkani eyinja enjeya. Hey, iyathanda ukwazi ukubona ukubetha ukudlakaza uzibona uyinja that don't deserve to live. Banintsi abantu abazixhomileyo my brother ngoba ubomi bubathathile bobabeka kumathafa aselodibhara bazizibhadubhadu phaya abanye besitya emgqomeni sizizinto ngoku ezihambe zithetha zodwa ngathi azivuthwanga ngoba ubomi busivithizile sikumathafa aselodibhara. Hlobo esithandekayo sinemisindo ekhawulezayo singabantu abanganyathelwayo athi umntu ngapha kobu buKristu uzuyazi uba kukho umntu athi omnye nabo uyikhulula le bhayi undibona uba ndibhinqe ngantoni ngoba sikumathafa aselodibhare asikwazi unyamezelana imisindo esinayo eminye yenziwa indlala kodwa sithi sinelizwi likaThixo sinoboni ngalo. Eyona nto isibethayo yiposition esikuyo sikumathafa aselodibhare wowulandwa uMefiboshethi xa wakubuya khona kukhala amaxilongo xa wakubuya khona kuvunywa ingoma bongathi kubuya nekumkani. Yes, he was the king irrespective of imeko yobomi bakhe yayingumntana wohlanga apha kuye kwakwigazi likaSawule wayephuma emkhosini akonwaba uDavid ukutya yedwa kukho abantwana basafarisa yelodibhara suvuma ukonwaba uhlale kwintsikelelo uThixo akunike yona kukho abantu abalilayo ngaphandle. Share what you have for little is much when God is in it. Xa uvula isandla uThixo uyongeza xa wayefika sihlobo esithandekayo wohlanjwa uMefiboshethi wancintyiswa ingubo uMefiboshethi wancintyiswa isandles wancintyiswa isithaba asaluta amajoni ongathi ngena umuntu ongeneso sikhwala wayohlala etafileni wedla wadla kunye nabanye abantwana basemkhosini ongathi akasuki elodibhare. Ifuna ukuthi nobimeko yakubeka elodibhare awuzuphelela elodibhare suvuma ngawe yilwa noba abantu bangakuncama uba uThixo akakuncami suyivala ichapter yobomi bakho engekayivala uThixo ewe ngoku uselodibhare kodwa uzuphelela elodibhare uzawuphuma elodibhare izulu liza kuhlamba hlobo esithandekayo athi uDavide xa ethetha ulungiselela isithebe phambi kwababandezeli bam. He prepares the table before i-enemy zakhe wabeka i-fork and knife uDavide in the presence of i-enemy bekumele boMefiboshethi i-enemy wadla uDavide ne-enemy yakhe etafileni. You write off uDavide for i-mistakes zakhe ungazibala but mikhulu imisebenzi ayenzileyo ukodlula i-mistakes zakhe. That's why uThixo angakwazi unyamezela athe mama uyandibhida uDavide apho bendiqonda bakhona ndakum-understanda noba kaxolelanga suka axolele ngokhulu. Ithi iBhayibhile uDavide wathi jongani watya amagazi abanye abantu amasimi kayisazawubuyela kuwe uzaba nezitaka zakho Mefiboshethi uzawuhlala bebhotswe amazolo ndisiwabala Mefiboshethi noba ubuwenze ntoni izolo namhlanje ungumntana wohlanga. I respect you. Even uThixo lo bencuka ukuthi into zikayise makazibuyisele abe sisitaka ngoba uThixo akayokumkani usisitaka. uMefiboshethi waphila ngongcangce wakhomba ngophakathi wadla izambane likapondo yangathi ebengekho elodibhare. Hlobo esithandekayo kule week of prayer sizolayisha amayilili kaThixo athi esaka umhlaba selodibhare ngiyabizwa komkhulu isihlaba sakho silungisiwe igama lakho likhona sovuma utshabalalela elodibhare mayibe usuku bakabagqibela bokulala bongalali i-depression mayibe usuku bakabagqibela bongalali i-anxiety amakhala akho waphose kuye phuma kwilodibhare yokuwara ngengomso uthi ngokungenanto sukuncume kubuza uba abantu bonwatyiswa intoni izinto zakhe eziphalayo. Oh sihlobo esithandekayo baxelele bacreate that is within me nalona lapha ngaphandle. Hlobo esithandekayo unemployed ngelo xesha umhle uyamimitheka xa bekujongile baqonda uba Helen wabantu usebenzaphi unova awusebenzi ngelo xesha sihlobo esithandekayo kodwa uThixo ngenxa yokumongama ukumazi uThixo ube mhle apha esikuweni suvuma ufelelo thibhayi
bazohlala kwetafuleni. Xa uhlele etafuleni my brother, akubonakali ukuthi sikhona. Sisonke ngokwetafuleni. In the table of mercy, we are all equal. Akho muntu sisikhona. Awungiboni mosapha ezinyabweni njani. Yes. Wahlala kule tafuleni ebakathi. Hleli nezinye inkukana. Mhle unyana kaJonathan ngokuyisena wayemhle. Ngapha ezantsi uKrippel izinkukane ezasuka kwaMorocco apha eAfrika noma Egypt. Amahiti amadoda awayemakhulu ayahamba ayoxhasa uDavide. Ayemshake uMephibosheth ngokungathi akekho crippled. Ohlobo esithandekayo, on that glorious morning when the trumpet of God shall sound, when you go to heaven, lo msiba wonakalayo utshintshiwe wombathi ungaphaya nonakala kuloo tafile inde sabe sihleli kuyo sihlobo esithandekayo sizabe sihleli noYesu kuvakala amazwi abanabo basuka abaya ngabasuka ezantsi emhlabeni embandezelweni basihambile zawuhlanjwa ingubo sulanda asulanda lapha uza kothuswa nguwe uba upha wothuswe ba njengoba ucimanje izulenza ixesha wothuswe njiko uzawubanjwa yenza yethu jike ngobuhlobo ndithatha ngalo nezinto ozijongene izenzayo ulibele ngawe sabe sihleli kwitafule yenceba pha usizo labelu lapha ngoba uThixo uthe ndiyamka ndiyolungiselela indawo uba ndimkile ndizawubuya ndinamkelele kum indawo iready. But umbuzo wami ngaba wena udina for indawo. Kuzaba kwizitulo ezizaba empty pha. Abantu bebene potential yokulenza ixesha ekhaya ezulwini. Kodwa ngenxa yokunikela nokubambelela kwiintshwela zaseLodibhara bangakwazi ukufika eJerusalem. uYesu ngokuhlwa nje uthi come as you are. You are crippled. Uthi yiza. Unamaxhala umxhelo yiza. Awulala ebusuku yiza. Awuphangeli yiza. Ugezelwa ngabantwana yiza. You are suffering kwizigulo oxelelwe into basingakwazi unyangeka uthi yiza uzohlala nami apha etafuleni. Akulandwana kwitafule kaThixo. Xa sesihleli phambi kwetafile sobe sithandekayo akwaba isithi yakho ibinoba occupied. Kungatsho xa kuthethwa kuthiwe hayi unoveve ebenesigqibo nami necovenant nami but still ebene-issues ne-relationship kunye lonke ndawo. Ufele emanyaleni indawo yakhe yona ndithe mntanene ndiyilungisile. Ngokwanje xa sijika sigodule anikwazi into yoba ubomi bukriplishe wabanjani. You know uba ubomi buqobile usisiqhwala namhlanje. Ndiyawazi ubomi bubekeki mhlawumbi kubekele eLodibhara but izulu lizokulanda ke week of grace ufela eLodibhara usuvuma ngawo. Xa nijonga ngaphandle even abantu besikade sibathembile kwi-mess ngaphandle akonwatywanga nehlabathi lixakekile alizazi uba malithini. Hayi hlobo esithandekayo ndim ndedwa noxa bubukela iTV kubi ehlabathini limonqelwe ihlabathi. Amadoda ahlafuna amanzi ukomishini kaMahlala athi mfana zamvula lo WhatsApp athi uThixo somvula uzovula WhatsApp ngoba iqala ngicela umbona alikabizwe lakhe igama umfana zasenivulele phone kuba yima bavula ifone ithini into kanti izinto bekumele baziqalaphi akakabikho elistini. Thuka umsomi utata wathukisa wakhupha izikhuko zomalama esithi abantu zinqunu wahlekwa ngoba uyabizwa kwaMahlala. Ilizwe lixakekile sisajongele kaMahlala nantso nayo abafana wentando kuthe befonts ubhizi bazalwane uthukwa icabinet. Sisajongeleyo nanku umqulu ugqotho somisi uthi mabahambe yagqothwana ndimazi uba nonxiba imvunulo kabani bengamelanga unxibile kanjani kuhamba njani kodwa kubhizi phandlapha. Ilizwe limnqonqele ayizi i-service delivery ebantwini balibelela uthuku kuphela i-taxpayers money. But thina abantu bazaziyo ezi zinto siyalazi ixesha lokubonakala kuNkosi yethu ngokwesilingiselo isondela siwale esipapazeni sesihleke ngoba yayingathi zizibhanqe xa samkela uYesu sishiye izinto zelizwe sasizazi uba izinto zelizwe azinazigqina ziyakwazi ujika apha. Kubantu abasacinga fana beli lizwe linencindi liphelelwe incindi lijongisa umanyiswe zakho izizwe. And the question endizibuza yona singathi sesisindile sazofakwa
kwitafile lenqaba kaThixo siphinde sizibuyekeze eLodibhari. Xa ndizawuthandaza ndifuna uthandaza ngomuntu othi ndidikiwe bubomi baseLodibhari. Ndifuna uthi kwenze into kubomi, ndifuna uzolandwa. Ndifuna upakisha zonke into zam ndimke ndiyishile le meko. Yes, ubomi bundibethile ndikule ndawo but andizofela kule ndawo, ndifuna uphakama ndiye kule ndawo uThixo afuna. Khamtraye mama uThixo, khamtraye uThixo. Yazi xa umtraye uThixo my brother, xa umtraye uThixo you delete everything ezakuphazamisa i-relationship yakho noThixo. If long as I took on Facebook, you delete that. Then you will save money. I'll try you cheap. I'll be now your password WhatsApp wakho efonini. Xa at peace kunye noThixo. Noba ingakhali manje inkosikazi. Uthi makaphendule ungenabali. Yes. uThixo ukhuphile Lodibhari. Singabanye sikwilodibhari ifone une-password yovula ifone une-password kaWhatsApp une-password kaFacebook une-password inbox une-password. Funa kuzazi uba xa uphilile kwenjalo uphile Lodibhari. Fix that relationship with your child. They're outside of marriage. Ilungise mani uxelele unkosikazi nomntana wangaphandle mondla. Siyaphuma moseLodibhari ukune. Yes. Khawuyeke uma apha ngaphambili usichomele wenze ongathi usikelele ngoThixo but you know very well kuba amakhadi abantu abesithathweni uthengisa iglasi. Stop that man. Busenza spelling ke singafani bathina uThixo akasikelelanga kanti uyazazi wena uyasibaglisha. Phuma kulokonto. Phuma Lodibhari. Khawenza uqolo noThixo wakho. Khawunyaniseke kwisiqu sakho. Khawunyaniseke kwisiqu sakho. Stop teaching. Uzakwenza ngama 2000. Uzakwenza ngama 2000. Abanzi wamadoda bekumnandi phezulu sasa yovuka epolice station nanku umkhona uzaxelela kwamadoda axoxayo namhlanje izolo ibiwinile kanti sasa izawuwina. Yeah. Indoda ifika ibaleka imali ezalayo umntana ufuna i-5,000 yokuphuma kule mess. Phuma eLodibhari. Uyabizwa kumuntu. And I'm saying this so besikhandeka ngenhliziyo yaphukileyo because as abantwana bakaThixo bekumele basesisibane esikhanyayo but namhlanje sikwazi ukhanya ngoba we can be identified nezinto zelizwe. Senze izinto ezenziwa lilizwe. Siyakhula namhlanje. You know why? We don't want to exercise. We don't want to use go back to Eden. Namhlanje ngoba ne-medical aid uba liqhoba le-drugs e-pharmacy. Yeah. Because awufuna uvuka ukhanda indlela uzophela umkhaba nkosi yami nami ngiyawuhlangazela sineswekile namhlanje imithanda iyaqhawuka because asifuni ungena endleleni sibaleke. Yeah. Uma uthengiselwe e-pharmacy drugs libe elibandla line shelf yezempilo. In fact awunidi nelibandla uThixo sinabantu abamnyama wasixelela into mama sitye ntoni xa sinantoni. Yeah. Nansi iBhayibhile yakhe. Fix your diet. Uma kuyakona. Lungisa diet yakho. Basingabizi izidlakudla. Sitye ungathi sityela ukufa. And in closing, I want to pray. Kuyabonakala sonke seLodibhari. Abanye bazobisile. Sonke andizuthi ngidlala ukuthandazela umuntu. Ndifuna ukuthandazela thina so that abafikayo ngomso bafike sesimkile eLodibhari sizokwazi ukubathatha. If sonke sithi namhlanje ayifika la nqweba izothatha abantu babuyisela kwi-presence zikaThixo nami ndifuna ubakhona ndicela ume ngenyawo ezweni. Awunothanda sekhaya ezulwini sisethi ngesu Kristu. Leya namhlanje session sivalile bawuthandekayo. Ayibobulumko bami, ayibobuchule bami bawuthandekayo. Ukuthunywa nokuvuma ukuthunywa nguwe bawuthandekayo. Mina bawuthandeke benzisa isixhobo so bawunisebenzise phambi kwabantwana bakho. Nabo bebekele indawo esungileyo bakwabhatakazi Thixo othandekayo. Isono sibethwe bawuthandekayo. Sazintsaro sathi saba othandekayo. And some of us sifumaneke eLodibhari bawuthandekayo. Uba wakwazi uDavid ukumnceda uMephibosheth
ophukwele izinyawo bawuthandekayo eyethu imeko bawuthandekayo ayikabikho beyond repairs bawuthandekayo sisaphelele bawuthandekayo kodwa ingqondo zethu zaphukile mesunguleyo we are crippled mesunguleyo ezingqondweni xa wabiza amagama xa unofika namhlanje mesunguleyo abizwa amagama abangcwele ungafumaniseka basibhalwa kwincwadi zobomi sibuyise bawuthandekayo indoda enokutshinga bayishiya indlela zayo ibuyele kuYehova ngoba isandla sakho sisifutshane basingasindisi nendlebe yakho ayikude wayingazivi izicelo zethu kungenxa yezono zethu basisithelisiwe ubuso bakho ukuthi bawuthandekayo khawungenelele sifuna uba ngabantwana bakho ngentetho sifuna uba ngabantwana bakho ngehambo nangezenzo Thixo othandekayo subhekele ixesha elide ngoba singamaqhobo ubethwa ngongendawo siyabethwa Thixo othandekayo sinezilonda ukusukela kwalinywe nawo uyomekhakhayiba othandekayo sinezilonda ezingaqudiswanga nezingapholiswanga nqanda ngenelela Thixo othandekayo kwi-sexual immorality ngenelela besongileyo kwizono ezingabonwayo nezibonwayo Thixo othandekayo i-substance abuse bawothandekayo i-grandpa nezisipili esizityayo khasibuyisele back to Eden emveni kwale nkonzo besongileyo iphakame kangaka mawaphinde abhalwe amagama wethu bakhumntu kule ndawo onegama elingeka-rejistwa kwincwadi zobomi makuthi ngenxa yezintshumayelo zakwenziwa kule ndawo athi nam ndayibona inkosi ihlala etroneni yayo Thixo othandekayo siyazi maxa sicela kuna kusenze na zonke izinto ngalo masifunayo nokuyayo Yesu kuyayo amen Ndithi bandla amen enkosi kakhulu masibulela uThixo ngalamazwi sisiqalo salo lwami besinomcela ke uThixo intobana abe nathi uNovember uhlale phakathi uzawudrayiva mawabheke phakathi njengoba ethandazela thina ne ifuna thina sithandazele so that ezinsuku zamane sihleli kanje ba uThixo amgcine abendleleni izinto ezisendlini ba uThixo amgcine nempilo yakhe ayigcine ukwenzela zonke izinsuku enapho emele uThixo kule ndawo sikwazi ukufezeka amen okay now besocela lento ke siqala ngeqala leyesithandathu ngomso la 6 siyaqala ngomso ndiyazi mina kuvula isikolo ngomso kuzaba yini izinto ezakwenzeka kodwa ngicela ubana if singakwazi ubana by 6:30 sibe siyakwazi uqala ngomso umshumayeli abe uyaphakama kule ndawo kwenzela ubana sikwazi ukuba siphume kwangethuba singayenza loo amen ngoba nabazaba khona ngomso amen ubani lozawuza le-visit ngomso bengicela umuntu angesiyedwa ne ngicela ucele nje umuntu ucela ukuhamba naye ukuze apha ngomso ucela nje noba ngubani noba itshomi yakho noba ngummelwane wakho ukuthi kuyenzeka evuselele ngicela sihambe soyithuba amen abantwana besikolo ngacela netshomi yakho esikolweni uze nayo ngomso siyafana kule ndawo naba siyibuyisele emnyango ke le inkonzo number 213 213 Oh yes, oh yes, Oh,
Amen.